Hello, Bab Song. News or no going to belai news or nai kanai. Khatong thoma hai ngoi tong tam ne bagai nge chung nukha chini takhu thanial no. Boi bu thanai rok. Khorong ne manja kha Somendra bai. Te khoroksa Santos. Abani yaglote tongko te khoroksa manja ko. Te chung kubang ma news rok chin Tripura ni wana ma singsa mangano go. Busana butharmani busa buri busa hamjagene butharmani habar nugoi tongbo kubangba video sanamnalai musungoi tongo jora hingke yang sanamoi maya belai sakham yang jagani aboni bagoi genol to news nayen tongna phainai bithi rok jai tongo sakham gainke obo kubangma topic no tuye no video sanamnai 3-4 topic kaisa video nai ke samnai na wan suk tongo ya sak ham ga tuta ya malai ne robai sak ham mani ya gola